Ndak rancak baju itu-itu se. Ndak ado baju yang lain, ndak ado doh Ni. Aden ndak babaju doh Ni, cek den. Baa dek Uni doh. Baju buruak-buruak, yang cabiak-cabiak katiak, yang daster cabiak, yang balubang-lubang, itu den yang punyonyo Ni. Lai ka mungkin dek Uni den buek konten pakai baju rayo. Aden ndak samo samo Uni doh, Uni yo di rumah pakai baju rayo se Uni nampak dek den tiok ari, den ndak bisa doh Ni. Baju yang ka den pakai tu ndak ado doh. Banyak na carito Uni mah, kalau ndak suko Ni, Ni angkek mato Ni tu Ni. Yo caliak dek Uni, jan Ni caliak jo den. Atau Ni kiriman lah den baju baru, Ni balian den baju ciek, bia rancak lo baju den bitu. Bia samo lo den model Uni nampak dek den bitu ha. Uni yo di rumah model Luna Maya Ni, kalau kalua rumah mirip Nikita Mirzani, kalau pai baralek Uni mirip Lisa Blackpink, tau den? Lai jaleh dek den Uni ko mah yo. Nah, Uni balian se lah den baju baru, ndak usah Uni banyak-banyak carito, Ni pitih Ni banyak nampak dek den urang kayo. Lah, lai jaleh dek Uni. Gadang na kacomato Ni nampak dek den.